Tunin Pasian hun pha hong pia hi, praise and worship te ahi zongin ah, tunin music te ahi zong tha ngah hang ei, laitak kikhawm thei teng kikhawm in ah Topan hun pha hong pia kik in ah, 2020 August kha nipi nanung pen ni Topan hih laitak ah pawlpi sung ahi zongin, hih lai hong kikhawm teng ahi zong Topan i cite hong damsak in, natna le satna tuamtuam a mang i Pasian ei a dingin ah a hoihte thuhoihte tawh Topa Pasian hong dawn tuah zel hi. Tuni-in ah Pasian kammal Lai Siangtho i kikupkhop ma-in ah hih laitak ah khutphamte ahi zongin ah sawma khat teng piakkhiatna, citpiakna tuamtuamte den ciangin ah a nanung lamah ngen ni. Tuni-in i nupi makainu in zong khutphamte, lawmbawmte, talentte nong apsak un cih manin ah tuni-in, tuni zong Pasian kha nong vak ni, Sia Tung Pau ci-in ah bangbang ahi zongin ah nang zang le cincin ah kei tung mah hong tu kik in ah Pasian kammal tuni-in Lai Siangtho i pulak khop dingin ah Late nambat 139, Late nambat 139, tang 1na pan hong sim ning. Topa, nangmah in kei nong entel a, nong thei khin hi. Nangmah in ka heksuk, ka hektohnate na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamlapi pek pan nong thei hi. Tang 4na, Topa aw, kam khat beek nangawn ka paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi-in na thei khin hi. Tuni-in Pasian hih theihna, Pasian bawl theihna, Pasian sep theihna, mun ci tengah tuipi mong pek na lengah lupna bawlin hi mah ta se leng tua lai-ah nang na om a, zan khuamial hun pen nang a dingin ah sun nitang sangin tang zaw lai hi, ci-in ah a nuai-ah a zomah simsuk leng Kumpi David in tua bang na gen hi. Tuni-in i biakpa Pasian, nang bang kua dang om lo a ci i Pasian pen tuni-in ah a phattak Pasian, a nungta Pasian, bawl theihna tawh kidim, mun ci tengah om Pasian, theihna teng tawh kidim Pasian tuni-in i pahtawi manin i Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Khai le tuni-in i nuntaknate sungah i et tak ciangin ah Pasian thupha hong pia in, i gensa, zan lamah i gen zel mah bangin March kha nipi nanung pen panin ah mipi kikhop theih lohna a piang, tun August kha bei dongin, a hiang hih hun sungte ah natna le sihna zong tuamtuam a mangin ah leitung thupha, leitung mun tuamtuam, America gam bek hi loin thupha tampi tak zong Topa Pasian in ah hong pia in, pawlkhatte nasepna pan ahi zong, pawlkhatte sumzonna pan ahi zong, nidang hun sangin ah tukum ka hauhna kibehlap, ka bank account ah sum a kibehlap cih zong mi tampi tak om ding a, ka nasepna, ka sum zuakna, ka sum leina kum lui sangin ah 2019 sang gualzo zaw ing, thupha tampi tak sang zaw ing a ci zong om ding a, a beisa kum sangin tukum ka khitui luan kum hi a ci zong om ding a. Hihte khempeuh leitung a dingin a kip khat zong om lo in ah tuni-in i Pasian thu ahih leh amah ahih leh kip tawntung in ah, tua ahih manin ah Kumpi David in, Topa aw, nangmah in kei nong entel a nong thei khin hi. Nangmah in ka heksuk, ka hektohna nong thei a, a neu 4na i et tak ciangin ka kampau khat beek na leng ka paukhiat ma-in ka gen ding khempeuh a kicingin na thei khin hi, ci. Lungdamna Johan a lian 6 a neu 24 a i et tak ciangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, hih nungzuite lak pan ahi, hih mite lak pan ahi zongin kua tengin kei hong um dia, kua tengin kei hong lehhek dia, kua tengin kei hong nial dia ci-in i Pasian in theihtheihna a kici pen Thuciam Lui Late sungah a ki-at pen, theihna a kici khempeuh i Topa Jesu sungah tuni-in kicingin na om hi. Tua man tuni i nuntakna sungah i haksat hun laitak ahi zong, i lungkham laitak hun ahi zong, Pasian in David in ah tuipi mong pekah lengin, tua lai-ah leimong pekah, tuipi mong pekah lupna bawlin tu laitak om ta leng zong, tu mun santakah Topa nang na om veve a, khuamial in kei hong tuamcip henla ka kimah khuavak om nawn kei ta leh, zan khuamial suak hen ci ta leng zong, tua nangawnah nangmah adingin khuamial pen sun nitang sangin tang zaw lai hi. Tuni-in i Pasian in na nuntakna, kei nuntakna, Tuni-in ganhing singkung lopa misang miniamte nuntakna khempeuh hong entel a hong thei khin a biaktak Pasian ahi hi. Timote laikhak masa lian 3 a neu 16 ah Paul in hih bangin bang na gen hiam cih leh mi siangtho Paul in hih ci bangin na gen hi. I Pasian biakna, i Pasian biakna pen a thuthukna lian taktak ahihna thu hih bang ahi hi. Mihing limpua in amah hong kilang a, a man taktak, a man taktak ahihna thu Kha Siangtho hong kilang hi. Vantung mite in amah mu uh a, mi khempeuh tungah ama thu kihilh kim a, mun khempeuh ah ama thu ki-umin vantungah mah kila to hi, ci-in ah Paul in ah Timote laikhakna sungah tuni-in i biakna thuthukna, biakna pi, leitungah biakna na lianpipite amau a Pasian uh pen ci ni ei, bangbang ahi zong, na lamdang a bawl thei ahi zong, ei a pen ei Topa Jesu i Pasian pen si-in, kivui-in, thokikin, vantungah a lentoh khit tak ciang leitungah tu laitakin ei omna na lengah a Kha Siangtho hong omin, tua ahih man mun khempeuh ah Pasian tuipi mong pekah lengta leng zong tua lai-in a om hi cih David a genna thu pen Mate lian 28 a neu 20 ah, leitungah bei dongin note kong ompih ding ci-in ah nungzuite kiangah Olive mual ah a vaikhakna, tuni-in i Pasian, tanglai pekah Pasian a kici pen leitungah bei dongah eite tawh hong Emmanuel hong ompih Pasian in minthanna pahtawina tang ta hen. I haksat laitakin ah thu i nget tak ciangin ah Topa Pasian hong za lo hiam i cih leh nong na za in. I lungkham laitakin, i dam loh laitakin hong za lo ahi nam maw, ka thunget emergency dan hong tung kei pah se i cih hun laitakin i Pasian in ah nong za veve a, i kiangah i Topa om a. Tua ahih manin ah Kumpi David genna mah bangin, nangmah in kei nong thei khin a nong entel hi. Nangmah in ka paukhiat ma na lengin ka thugen ding khempeuh nong thei khin a, a cihna mah bangin tuni-in i Pasian in ah Nipi ni sima praise and worship hi a, biakinn ah i biakpiakna kici pen a biaktak Pasian, a phattak Pasian. Hih leitung mahmah zong i haksatna khat peuhpeuh pen, i lungkhamna khat peuhpeuh ahi zong hong gualzawhpih leh hong phisiansak ding i Pasian ahih mah bangin tuni-in ah hih laitakah tuni-in a thakin Pasian vangliatna kikumkhawm nuam hi hang. Hih lai ahih tak ciangin ah Luka Sawltak a lian 12 a neu 1 ah Pentecost ni hong din khit tak ciangin ah nungzuite sungah na lamdang lah lian semsem, Peter uhte khawng a limah cinate dawiveite a pai tak ciangin ah cina mite in damna ngah in, na lamdang lah khangto semsem, Pasian thupha a kici lah khangto semsem, ahi zong a um lo Herod kumpipa le Pasian um lote in a bawlsiatna khang semsem in om laitakin Sawltak a lian 12 a neu 1na, James a kici Jakob pen Herod kumpipa in ah a ngawng tansakin, pawlpite thanemin John Marka nu inn sungah inn kikalhkhumin, kumpite kihta-in, kumpite lau-in, lauthawngin a dip uh kua-in a om laitakin ah, tuni-in ah Jordan gunpi khawlsak theipa, a mai-ah San Tuipi mihingte thatang tawh kanzawh ding ahi lo, a nungah Roma galkapte in a lum a tei tawh delh a, beidong takin Israel mite a om laitakin, vanglian Topa Pasian, mun khempeuh a om Pasian, keimah nong entel a, nangmah in ka heksuk ka hektohna nong thei hi, ci-in ah i Lai Siangtho simna i bulphuhna mah bang Pasian in lungkham hun laitak, cihmawh hun laitakin Israel mite a hotkhiatna mah bangin tuni-in i buaina khat peuhpeuh sangin ah Topa khutthatna vanglian zaw hi. I haksatna khat peuhpeuh sangin ah Topa vangliatna vanglian zaw hi. Tua ahih manin Judah mite, thu um mite, Sawltak a lian 12 sungah James pen Pasian thu um, mi citak mahmah khat a ngawng kitansakin Herod kumpipa in a om ciangin, a banin kua kitansak na maw cin, lungkhamin a om laitakin Peter uh pen, Peter pen thung sungah kikoihin, zanin ah galkap nih in laitakin a tai het loh nadin cingin muanhuai takin ah a khutte gelah sikkol kibulin a om laitakin ah thusit kikna ngakin, tua thusit kikna ngak leh Peter zong A zan lama James Jacob pen a ngawng a kitan mah bang a kitan ding cih lamenin beidongin a om laitakin Pasian hopihna tuni-in a lamdang. Sawltak a lian 12 a neu 5 ah nungzuite le thu um mite in ah Pasian kiangah nakpi takin pawlpi mite in thu ngetsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun zong leitung a dingin i lungkhamna, i haksatna tuamtuamte, damlohna kicite, kum kha dang sang zong hong vengzaw in Pasian i nuntakna kikhop theihna hong tampi tak i gam sungah ahi zong Pasian gualzawhna tampi tak hong pia hi. Hih sangin zong i masuanah Topan a phazaw le a hoihzaw in tampi tak thupha tong dawn tuah lai ding hi. Tua ahih manin ah hih Peter in ah Jacob kithahna, James ngawng kitan khit ciangin amah banzomin kitan dingin thung sungah a om laitakin a tai het lo dingin galkap nih in a laizangah zanin luppi-in hoihtakin kemin security bittakin a om laitakin ah Pasian pen mun khempeuh a om Pasian, Topa nangman nong tel a, nangman nong thei khin hi. Pasian kiangah pawlpi mite le thungen mite in thu a ngetsak tak ciangin zankim laitakin galkapte in cinlam kithei lo in ah Pasian vantungmi in ah thuthung kong hongin Peter khut pana sikkol kihennate khempeuh kitolkhiasak hi. Halleluiah. Tunin i biakpa thuthukna, i biakpa muantakna, Topa nangmah in kei nong entel hi. Tunin leitung haih mah bangin ah tangmi siangthote, Abrahamte, Davidte, Josephte a kipan le thuciam thakah Peterte, James, Jacobte a kipan le nungzuite tuamtuamin zong leitung a om lai-un haksatna tuamtuam ahi zong na thuak a, guallelhna tuamtuam zong na thuak a, ahi zong Pasian ompihna a lamdang takin zong tampi tak teci pan na ding Topan thupha tampi tak na pia in, tua bangin Peter a om laitakin vantungmi in a pangah bengin phongin ah a kianga galkapte, a cing dih a galkapte om a hang phawk kha lo in ah thongkongte kihongin, thongkalhna sikte kihongin, a khuta sikte kitolkhia in gualzawhna ngah tak ciangin amah zong koi lai hong pai hiam cih leh a nuam pen, an sai thupi pen, tua hi kei a nuam pen munah gualnopna mun betna pai ning ci lo in ah Pasian mite kikhopna laitak, a kikhop laitakah a inn mai-ah va ding phei in Jacob, James kithat khin ahih ciangin ah Peter kithat ngel inteh maw ci-in ah nungzuite in a ngaihsut laitakin inn hong kiuh tak ciang, kikhopna inn a kiuh tak ciangin ah numeino khat, Radu a kici khat in ah va en in ah a va et tak ciangin ah, aw, inn mai-ah kong kiukiu pen Peter hi ve aw a cih ciangin ah inn sung lam lut phei in ah, nang bangmah thei lo a hai hi nite, a telkhial hi nite ci-in ah a inn sunga kikhawm mipite in ah muang zo lo hi, um zo lo hi. Tuni-in i Pasian pen bangzah in vanglian ei hiam? Eite ngetna zahval, eite ngaihsutna zahval a thupha hong pia thei zaw i Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Efesa a lian 3 a neu 19, 20 ah eite lametna zahval, eite ngetna zahval a thupha hong pia thei zaw Pasian. James kithat khin ahih man Peter hong kithat ngeingei ding, thusit kikna ama hun hong tun ciang ci-in thu um mite, nungzuite ngaihsutna le amau i ngaihsutna, amau i phaktawk a khuaktawk tan hi a. Ahi zong pawlpi mite nakpi taka thu a ngetsak ciang, amau thungetna zahvalin Pasian a dawn tak ciangin ah, kikhopna biakinn ah Peter pai a, thong kongte kihong a, khutte ah suakta in om tak ciangin ah, a lamdang takin Pasian vangliatna kimu thei in, tunin leitung thu um mite i nuntakna mahmah zong i Pasian bangzah in lian hiam? I biakna bangzah in thuthuk ahi hiam? Halleluiah. I biakna bangzah in thuthuk ahi hiam? I Pasian a kici pen mipum bangin ah amah Pasian in a pi in taksa bang hong pai in ah eite lakah hong om in, itna ahi zong, thutakna ahi zong nei in ah, a Kha Siangtho in ah a thumaanna hong lak hi ci-in ah tunin i Pasian kammalte ah mu thei hi hang. Hihte i ngaihsut tak ciangin i Pasian in bangzah in hoih hiam? Khat veivei i haksatnate, COVID-19 hangin i haksatnate gen thei in om hi hang. Tunin i haksatna mi khat peuhpeuh Mi khat peuhpeuh nuntakna sungah, aw, tua pa in ah tu ci vaw, gina kei ve aw, cih kawmkal laitakin ah, gina lo i sak mahmahte na leng, ama hoihna, gentehna bang, zateptep mi khat ci ni maw, a bawngnawi nekna zong tampi tak om in, thupha bawlna zong tampi tak om in ah, Lai Siangtho sungah Luka a lian 13, a neu 34 bangah, Jerusalem khuapi aw, kamsangte le Pasian mite tampi tak na that khin uh a, na khua sung uah Pasian mi tampi tak na bawlsiat khin uh hi. Akpi in a note a khanuai a upkhup mah bangin ken kong upkhup nuam, ahi hang note na ut kei uh hi, ci-in ah Pasian kammal hih bangin na ki-at hi. Hih Jerusalem khuapi sungah na hoih tampi tak le na lian tampi tak le Pasian mizat minthang tampi tak le pawi lianpi le pawi thupi, Pasian na lamdang bawlna thupi tampi tak zong a hoih lam tampi tak om a, tuni-in i haksatnate sangin ah Pasian hong hehpihna le i thuphate lianzaw tawntung hi. Halleluiah. I cinat sangin ah i dam hun tamzaw hi. Halleluiah. Zan khat cina i ihmut theih loh pen na kisa mahmah in a hiang, a kha tampi tak Pasian damsak hi. Bukvei ni nih ni thum ki in ah haksa sa mahmah in a, Pasian a kha, company a nasem zo dingin a kha tampi tak Topa in hong damsak hi. I gilkial hun sang i gilvah hun tamzaw hi. Halleluiah. I lunggim hun sang i lungnop hun tamzaw hi. Ei hong entel Pasian hi. Tun na kiangah om i Pasian hi. Halleluiah. Emmanuel i Pasian hi. Tua ahih manin ah Kumpi David in zan khuamial pen, Late nambat 139, tang 12 i et tak ciang, zan khuamial pen sun nitang tawh kibang a, bang hang hiam cih leh nang a dingin khuamial pen khuavak mah bang ahi lel hi, ci-in tuni-in Pasian adingin, tu khuamial, mihingte in khuamial a cih pen Pasian adingin khuavak mah hi lel hi. Tuni-in i Pasian a kici pen na khempeuh dena Peter thungkiat laitaka, amah zong, i makaipa zong, Jakob zomin ah a ngawng kitansak inteh ci a ngaihsut hun laitakin Pasian mite in lungsim kitamzan a thu ngetsak tak ciangin ah, a lamdangpi in Pasian in nasem gualzawhna tampi tak Pasian in pia hi. Ei zong tanglai pekpakna kipan i pu David Pasian, Peter-te Pasian le tuni-a i Pasian, i biakna thuthuk zia, i pahtawi Pasian, i up taktak pa Pasian, i biak taktak pa Pasian tuni-in i vai khempeuh ah tuni-in, i buaina khempeuh ah zong, zingvai nitak vaite zong Topa Pasian tuni ciang dongah a um mite adingin a lamdang piang takpi a, Marka lian 16, a neu 17, 18 ah, thu um mite tung na lamdang piang ding a ci-in, a Lai Siangtho sungah bel a mal a malin na ki-atsuk, gulte, gute ahi zong na lamdang dawi hawlkhaknate tampi tak na ki-atsuk hi. Tuni-in Topa Jesu in a at phak loh, hih a kammal a gen phak loh thu um mite tungah na lamdang piang hi cih pen tuni-in pilna deih khangnote adingin pilna tampi tak a sang tampi tak om lai hi. Hauhna deihte in zong hauhna a sang tampi tak om lai hi. Minthanna deihte adingin tu sangin a vanglian zaw, a minthang zaw tampi tak om lai hi. Khansauna deihte in Pasian sungah thu um mite tung na lamdang piang ding ci ahih man tuni-in a lamdang Pasian a hoihnate tuni-in ah Pasian sungah kicing nuam ahih mah bangin ah tuni-in hih laitakah tha la khawm nuam hi hang. A tangtawpna i etsuk tak ciang, Pasian aw, kei hong entel inla ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla ka ngaihsutna hong thei in. Kei sungah siat theihna a om kha hiam hong entel inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. Topa aw, kei hong tel in, ka lungsim sungah siat theihna a om kha hiam? Topa nangman hong sit in. Tuni-in i ci a dam loh tak ciangin ah i mai-ah kitel zo lo. Pawlkhat a kitel pah, siavuante na tel pah, na kamkau, na lei phen o, na mit phen o ci-a hong tel pah ziau zong om ahi ve. A sungtawng taktak dam lohna lian om tak ciang, na puante suah o, suahsuk lai o, a nuai-ang suah sawnsawn o. Tua tak ciangin ah setpil tawh hong ensak in. Tun Pasian in tunin Hebru a lian 4 a neu 12, 14 sung i et tak ciangin ah Pasian thu in na khempeuh thei a, langnih hiam namsau sangin hiam zaw a, guh ngek guh sung le lungsim ngaihsutnate khentel thei a cihna mah bang tunin i biakpa Pasian i lungsim tawngah tokhum, i lungsim tawngah mun i piak dia deih Pasian hi. I ngaihsutna tawng aman hong entel Pasian hi a, i ngaihsutna tawng sungah Pasian amah hong tu nuam hi. I sungah, i tung hong damsak nuam, i sung tawng zong damsak nuam hi. Amah tawh i kizopna zong Topa Pasian hong bawlhoihsak nuam, ni khat khit ni khat Topa Pasian hong gualzawhpih nuam hi. I vekpi in dingto ni le maw, tuni in ah i vekpi in dingto ni in ah thungetna ni in ah Peter thungkiat hun laitakin ah nungzuite in, thu um mite in Johan Marka nu inn ah kikhah khum in inn kikalhnel in thu ngetsak a, Pasian gualzawhna piakna mah bangin dentak ciang pawlpi micing dite hi zong, hih laitak a hong kitawi sumpite zong Pasian kiang apna nei ni. I pawlpi masuan Pasian kiang apna nei ni. Tuni in i masuan hih laitak a Tulsa khuasung a dam lote ahi zong, America gam a ding ahi zongin, kumpite a ding, Pasian nasemte a ding ahi zong, tuni in i phawk bangin sawt lo a biakinn dim a i kikhop theihna ding ahi zong, lungkhamnate lungnopna Topa in hong pia, damlohna thuakte Topa in damna hong pia, ama hoihna tuni sangin a thupi zaw i muh nading, halleluiah. Ama hoihna a vangliatnate i muh theihna in thu ngen ding hang. Pasian kiangah thungetna nei ding hang. Praise and worship te na lungsim vuah la, khat sa khawm ni in mawng pai un la, praise and worship mah tawh Pasian phat ni. Tua ciang thungetna nei khawm ni in ah tua bangin om ni ei. I Pasian maipha mah zong ni ei. Salmonnate sangin ah thungetna a vanglian zaw, dawi kihtak zawk thungetna hi. Pasian tawh phone kio mah bangin, tunin thuhilhsiamnate sangin ah thungetna in vanglian zaw hi. Lasiamna zong hoih mahmah a, sumpi piakna zong hoih mahmah, tuate khempeuh sa amah tawh kihona, lungsim kitamzana thungetna a sang nuam i Pasian hi. Thungetna nei khawm ding hang. Nang nopna nuam cih tawh Topa min phatna nei ni. vekpi thungetna nei ni ei, hih bang ciatin ah. Oh, hallelujah, amen. Topa nangmah na om dan nuam hi. Nang na om leh nuam hi Topa. Lemna le muanna gam sung Topa nangmah hong nei kei hi. Hallelujah, hallelujah, Topa. Damlote tungah damna piaksak. Nalote tungah thahatna piaksak o Topa. Oh, hallelujah, Topa. Kha sung kihencip mite suahtakna piaksak o Topa Pasian aw. A kihencip mite suahtakna Topa. Suakta lote suahtakna piaksak o Topa. Hallelujah, amen, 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 hallelujah, Topa. Oh, na manphalangah Topa. Pawlpi bup ka kikhop theih nading un Topa. Kote hoihsak kik o Topa. Nangmah Kha Siangtho na makaih. Nangmah Kha Siangtho na makaih o Topa. Hallelujah. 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 Jesu Topa nangmah tung lungdam ung ei. Haksatna khempeuh sang Topa nangmah lianzaw ci. Ka buaina khempeuh sang nangmah vangliatna lianzaw. Zan khuamialin Topa nang adingin Topa sun nitang sang tangzaw lai hi. Na hih theihna na gualzawhnate Topa nangmah na lamdangin kote sungah hong omsak ta. Lemna le muanna gam zong Topa neite hi. Huatna le kidanna om ngei lo. Ei a ding i gam a ding. Ei a ding i gam a ding damna Topa hong om ciangin. Topa a hong om ciangin nang na omna nuam. Nang na omna nuam. Nang na omna nuam hi. Topa aw ka siangvua hong om hi. Nang tawh tonin pai leng. Nang tawh tonin pai leng. Bangkim ah muanna Topa na omna nuam hi. Chorus khat vei sa lai ni, nang na omna nuam. Nang na omna nuam. Nang na omna nuam hi. Topa aw ka siangvua hong om hi. Nang tawh tonin pai leng. Nang tawh tonin pai leng. Bangkim ah muanna Topa na omna nuam hi. Hallelujah, Topa Pasian. Sadrak, Mesak, Abednego-te mei a zah sagih ah sa kiom laitakin nang tawh mah i man Topa nuamsa hi. Daniel in humpinelkai khuk sungah om laitakin nang tawh mah i man nuamsa hi. Leitung hih gamsim thamah Topa nangman na pawlpite hong ompih ta in. Sumzongte sumzongna ompih ta in. Nasemte sepna hong ompih ta in. Sangkahte sangkahna Topa nangman omkhawm ta in. Khualzin gamvakte omna Topa nangman na tonpih ta in. Nangma nasemte Topa nangman hong ompih ta in. Lungdam ung Topa, nangmah na omna nuam hi. Tuni in Topa pawlpi mite in sepna bawlna panin hih laitakah sumpi piakkhiatna sawma khatte ahi zongin, building fund ahi zongin, Topa Pasian aw, nangmah mai-ah hong lui nupite in a na hun uh ciangah khutpham, nangmah hong zindona khutphamte, Topa hih laitakah talent metbawl lawmbawmte nangmah mai-ah kong lui laitak un hong luankhiatna mimal innkuanin thupha ngah ta hen. Hihte Topa thupha hong piaksak inla, zek cing leh Topa Pasian a tangzai dingin thupha nong piaksak ding uh tin tuni biakpiakna hih ciang nong ompih lungdam in leh Topa ka neih lai uh Topa nangman pawlpi meeting tuamtuam dingte Topa nangman hong ompih ta in, nangmah hong kihel ngiat ta in. Nangma kiang thu teng kong ngen uh, ko teng biak Topa Jesu ka Pasian. Amen. Halleluiah.